Wow, lihat teman-teman, banyak sekali mobil mainan yang tertata rapi ya. Ayo kita kumpulkan satu persatu. Kita mulai dari sini ya. Ada mobil molen. Kita kumpulkan. Wow, ada kereta cepat teman-teman. Kita kumpulkan. Wow, ada truk oleng teman-teman. Kita kumpulkan. Wow, ada eskavator truk. Kita kumpulkan. Wow, lihat teman-teman, ada truk pasir. Wow, lihat teman-teman, ada eskavator warna biru. Wow, lihat teman-teman, ada helikopter tempur. Lihat teman-teman, ada bus Tayo warna merah. Seharusnya dari awal aku tidak pergi. Wow, lihat teman-teman, ada truk tangki. Wow, lihat teman-teman, ada tank tempur. Wow, lihat teman-teman, ada truk tangki air mineral. Wow, lihat teman-teman, ada truk tambang. Wow, lihat teman-teman, ada truk paket Indonesia. Wow, lihat teman-teman, ada bus Tayo warna biru. Oh, ayolah berubah, berubah. Lampunya sudah hijau. Ayo. Wow, lihat teman-teman, ada mobil polisi. Wow, lihat teman-teman, ada mobil truk kren.
Wadidaw, lihat teman-teman, ada pesawat tempur. Wow, lihat teman-teman, ada Slender. Wow, lihat teman-teman, ada mobil Lamborghini. Wow, lihat teman-teman, ada loader. Wow, lihat teman-teman, ada bus Tayo warna kuning. Aku sudah tidak tahan lagi. Mungkin aku harus istirahat sebentar di sana. Wow, lihat teman-teman, ada truk monster. Wow, lihat teman-teman, ada eskavator pemecah batu. Wow, lihat teman-teman, ada truk McDonald. Wow, lihat teman-teman, ada truk tangki Pertamina. Wow, lihat teman-teman, mainannya sudah terkumpul semua. Terima kasih ya, sampai jumpa.